KHUNTO lamenta ho ema sira ne'ebé utiliza ID falsu hodi trata aat Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO Naimori Bukar. Lamentasaun ne'e mai husi deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, tersa-feira ne'e, iha plenária Parlamentu Nasionál. Nune'e hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia husu ba Polísia Nasionál Investigasaun Kriminál atu halo investigasaun no halo xamada ba ID Facebook Jack Alexandre, ne'ebé trata no tolok aat Konselleiru Naimori Bukar iha média sosiál. Balun ne'ebé maka hanesan utiliza média ne'e la ho profisionál. Utiliza média ne'e hodi tolok ema, trata ema. Asaun governu ida-ne'e maka ba, ida-ne'e maka saida? Demokrasia sin. Maibé kuandu ita utiliza demokrasia ida-ne'e hodi tolok ema seluk ninia personalidade, tama ona ema nia privasidade, ne'e violasaun boot ida kontra umana ema ida nian. Tanba ida-ne'e mak governu presiza atu iha seriedade para haree ba asuntu ida-ne'e. Labele tanba demokrasia ita-boot fó livremente para atu tolok ema arbiru de'it, difama ema arbiru, la tuir be regra, ne'e mós labele. Timor ne'e moris ho kultura. Ne'ebé individuál sira ne'ebé maka hanesan, por ezemplu, halo liafuan hanesan ne'e ne'e. Hanesan husik ha'u husu. Hanesan iha média ne'e uza ID ida ho naran be Jack Alexandre ne'e. Sempre hatún artikel ba iha média sosiál ne'e hodi difama, tolok ami-nia lideransa. Ba ami-nia konselleiru másimu Partidu KHUNTO ninian, ba ami-nia prezidente Partidu KHUNTO ninian. ID ida-ne'e ho naran ida Alexandre be Jack Alexandre sempre uza ID ida-ne'e hodi tolok ami-nia lideransa ne'e, ne'e tanba saida? Tanba ida-ne'e mak ha'u nu'udar deputadu, husu ba iha instituisaun ne'ebé relevante hanesan PCIC, atu halo xamada ba individuál ida-ne'e. Para ami hasoru malu para hodi ko'alia. Para hamaten tiha, evita tiha hahalok ida ne'ebé maka hanesan ida de vez em quando ita laran moras ba ema ida, ita uza fali média, utiliza média sosiál para tolok ema, tama to'o ema nia família, ne'e labele. Nia mós husu ba governu atu foti medida ruma ba situasaun hanesan ne'e, nune'e ba futuru labele akontese tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.